Bonsoir à tous, j'espère que vous allez bien. Donc oui, regardez au fond qu'on voit un magnifique coucher du soleil. Bon, c'est un peu flou. Donc voilà, je vais faire ça autrement si je peux faire, voilà. On va pas très bien, bon c'est pas grave. Donc voilà, donc on a un magnifique coucher du soleil là. Là on voit mieux, mais pas trop, c'est pas grave. Donc voilà, magnifique coucher du soleil, plus avec un nuage, on a le soleil qui est derrière évidemment. On va bien, on voit un petit reflet du soleil, un ciel orange, bah pas un ciel orange, le soleil orange qui est au fond. Ah là on voit mieux. Voilà, jusqu'à là-bas, jusqu'à là-bas au niveau des nuages. Donc voilà. Voilà, donc là c'est magnifique. Franchement, j'ai vu ça, donc voilà. Donc, j'espère que la vidéo vous sera plu. Likez, commentez. Je peux que dire, pardon. N'hésitez pas à vous abonner, liker et commenter si vous voulez. Donc voilà, je ferai une vidéo plus tard. Voilà, ciao ciao.